Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus. Kita berdoa. Bapa, kami punya Allah yang besar, Allah yang penuh kasih dan setia. Ada waktu di penghujung tahun 2020 kami boleh bertemu, kami boleh bersukacita mensyukuri bahwa berkat dan pemeliharaan Tuhan di satu tahun ini ajaib dan luar biasa. Dan saat ini kami mau mendasari pertemuan kami, persekutuan kami dengan perenungan firman-Mu. Biarlah Engkau yang berkuasa, Tuhan, Engkau juga yang menolong hamba-Mu untuk menyampaikan suara hati Tuhan. Dan begitu juga jemaat-Mu boleh memahaminya, sehingga firman Tuhan ini boleh menjadi rema dalam kehidupan kami. Berbicaralah Tuhan Yesus, karena kami siap mendengarkan firman-Mu. Amin. Satu bagian perenungan firman Tuhan dari Mazmur 148 ayat 11 sampai 14, beginilah firman Tuhan. Hai raja-raja di bumi dan segala bangsa, pembesar-pembesar dan semua pemerintah dunia. Hai teruna dan anak-anak dara, orang tua dan orang muda. Biarlah semuanya memuji-muji Tuhan, sebab hanya nama-Nya saja yang tinggi luhur, keagungan-Nya mengatasi bumi dan langit. Ia telah meninggikan tanduk umat-Nya menjadi puji-pujian bagi semua orang yang dikasihi-Nya, bagi orang Israel, umat yang dekat pada-Nya. Haleluya. Sakali tö usapa ita, shalom. Shalom. Ada sukacita? Amin. Tentu dong, ada sukacita. Kita memasuki penghujung tahun 2020. Tinggal beberapa jam lagi kita akan meninggalkan itu. Kita memasuki tahun 2021. Kalau kita hitung-hitung, satu tahun sama dengan 12 bulan, sama dengan 52 minggu, 366 hari, 8.784 jam, 527.040 menit. Begitulah kira-kira panjangnya perjalanan yang sudah kita lewati sepanjang tahun 2020 ini. Dan tentu saja kita harus mengakui bahwa kita melewati rentang waktu satu tahun itu bukan karena kekuatan kita, bukan karena kehebatan kita, bukan pula karena kita benar dan tulus mengikuti semua perintah Tuhan. Semua yang kita lewati itu mampu kita jalani hanya karena belas kasihan Tuhan semata. Hanya karena kasih karunia Tuhan semata dalam kehidupan kita. Dan itu bukan waktu yang singkat, Bapak Ibu. Itu waktu yang cukup panjang, walaupun sepertinya sekelebat mata. Dalam waktu itu tentu banyak cerita. Oya wa nitöröda lala ba zi döfi andre. So wa'omuso dödö, so wa'abu dödö. So ngawalö göi zi tobali fa'owua-wua, ba so göi wa'arörö ba dödöda wa'aurida na itaria ifasoli ia fa'abu dödö. Apalagi 10 bulan ini ya, ifasoli ia pandemi COVID-19, corona, ya. Dan tenga ha Jakarta, tenga ha Indonesia, tapi seluruh bumi. Ba tenga ha kesehatan dan dunia, tapi semua sisi-sisi kehidupan, termasuk ekonomi, ba halöŵöda si terganggu börö-börö corona. Ada banyak proses hidup yang mengiringi langkah bersama dengan Tuhan sampai di penghujung tahun ini. Apalagi dengan segala berkat-berkat Tuhan yang diterima. Terlebih untuk keluarga Ama Ina Gibran, Meilan, Priscilla, Bulo. Berkat yang tidak bisa diberikan oleh manusia dan Tuhan percayakan itu untuk yang kedua kali bagi Ama Ina Gibran. Artinya bahwa Tuhan tahu keluarga ini dipercayakan mampu untuk membimbing anak-anak mereka seturut dengan kehendak Tuhan. Nah, oleh sebab itu, mari kita belajar mengucap syukur sebagaimana yang disampaikan pemazmur hari ini. Dia mengajak kita, idönia'ö dödöda untuk bersyukur. Idönia'ö dödöda untuk wangandrö saohagölö khö Lowalangi, salawal yaŵa zalawa ba wa'aurida. Ya'ia zomböi, ba ya'ia göi zamatörö fefu niwöwöi dangania. Langit, bumi, dan seluruh isinya Dialah yang mengaturnya, karena Dialah yang Maha Kuasa. Nah, sekarang pertanyaannya, mengucap syukur dalam hal apa? Hadia zedöna ta'andrö saohagölö khö Zo'aya ba penghujung tahun da'a? Mengucap syukur atas kasih-Nya dengan segala perbuatan-perbuatan-Nya yang ajaib. Mengucap syukur bahwa tangan Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Da'a mazmur pujian nifa'ema ba Zura Zinunö 148 andre. Mazmur pujian ini sekaligus pengagungan kepada Allah Sang Pencipta. Fanunoda Lowalangi nifa'emada tenga ha pujianda zamösana niha, tapi fefu ndraono Gizera'eli, ba idönia'ö fefu soi, ba tenga ha da'ö fefu zohanu-hanu, ba fefu niwöwöi danga Lowalangi, lasuno Lowalangi. Sehingga dania imane ba bahasa Indonesiania, bahwa pujian da'a dilakukan oleh seluruh ciptaan, sehingga tercipta harmoni. So suara sara, so suara dua, so suara tölu, so suara öfa. Ya, tercipta pujian ini menjadi sesuatu yang indah sebagai puji-pujian bagi Allah. Nah, baik langit dan seluruh bumi, bahkan seluruh isinya, haruslah memuji Tuhan. Pemazmur di sini seperti seorang maestro, samözi note. Na ba khöda ia so guru note. Na samözi note andre ya'ia dania zondrönia'ö. Si mane da'ö zanura Sura Zinunö khöda ba Zura Zinunö 148. Ya'ia zondrönia'ö fefu suara sara, suara dua, suara tölu, suara öfa da'ö. Ena'ö baga-baga li andre ba wondrönia'ö sinunö famosumange Lowalangi si so ba zorugo si yaŵa. Dan dunia ini ibarat ono sekolah wanunö, ya. Hulö ndraono sekolah wanunö, ibarat sebuah teater Gloria Dei atau sebuah panggung untuk kemuliaan Tuhan, kata Calvin, Bapak Gereja. Lahirnya puji-pujian dan pengagungan kita kepada Tuhan itu berasal dari rasa syukur dan kekaguman yang begitu mendalam. Börö me aboto sibai ba dödöda wa fa'aurida ha buala wa'omasi Lowalangi. Ha buala wa'ahakhö dödö Zo'aya, andrö wa tola tasuno Lowalangi. Andrö wa tola talau falailö khö Lowalangi. Andrö wa tola tafa'ema zi tobali famosumange Lowalangi ba zinunöda. Börö me ha buala wa'omasi Lowalangi. Na tatöröi wa, na ta'angeragö tödöda ba nörö wekoli ba gulidanö andre, ira ama ira ina, lö samösa si tola manolo ya'ia. Lö si tola manolo ya'ita samösa, ba tebai göi ta'odaligö nawöda niha gulidanö ba wa'auri andre. Jadi, rasa syukur atau fangandröda saohagölö dan kekaguman itu lahir dari sini. Lahir dari lubuk hati yang paling dalam tentang pengakuan bahwa saya bukan siapa-siapa tanpa Tuhan. Saya tidak bisa melakukan apa pun tanpa Tuhan. Betapa hebat, betapa ajaib segala berkat dan perbuatan Allah dalam hidup kita. Nah, para ira ama ina Gibran, Katolik ya. Tapi ba Protestan khöma so sambua Kidung Jemaat nomor 439. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Ini pengakuan betapa hebatnya Tuhan yang kita sembah dan kita percaya dalam hidup ini. Jadi, so tölu hal zi perlu tasyukuri dan takagumi iŵa'ö sanura Sura Zinunö. Yang pertama ba ngawua si sara, yang pertama ba ngawua si lima, Tuhanlah yang mencipta. Ketika Dia yang mencipta, maka Dia juga yang berotoritas, Dia yang berdaulat. Da'ö wa laŵa'ö dania salaŵa yaŵa zalaŵa ia. Lö samatörö baero da'ö, baero Lowalangi andrö sungguh. Da'ö disyukurida yang pertama. Si dua, ba ngawua si 13, keagungan-Nya mengatasi bumi dan langit. Börö me Ya'ia zomböi, börö me Ya'ia zalaŵa yaŵa zalaŵa. Lö samatörö baero Ia ba wa'aurida. Dan si tölu, ayat 14, Tuhan telah meninggikan tanduk umat-Nya. Ya'ita andre niwöwöi danga Lowalangi adalah ciptaan Tuhan yang paling mulia. Da'ö nö posisida sebagai manusia. Andrö iŵa'ö dania, berkuasalah atas langit dan bumi, atas burung-burung di udara, atas ikan di laut. Ya'ita zamatörö da'ö börö me ya'ita posisida yang paling mulia di tengah-tengah ciptaan yang lain. Töra-töra wetaro ndraono Gizera'eli luo. So ni'omasi'önia. Amaedola iraono Gizera'eli, ita mane ma'ökhö göi, me ya'ita samati ba khö Keriso. Dia, kita punya posisi yang istimewa di mata Tuhan. Nah, ya'ita fefu si so ba zi tanö owi, kita yang hadir saat ini. Dalam momen syukur, mari kita merenungkan firman Tuhan, sabda Tuhan hari ini. Coba kita review ulang apa yang terjadi. Coba kita review ulang berkat-berkat apa saja yang sudah kita terima dari Tuhan. Hadia manö howu-howu Lowalangi si no i'amualagö khöda wa khöda. Sara mo bale hanu-hanu fangorifi. Ya, ba corona da'a na, ato zofökhö, börö hanu-hanura teba'a. Oksigen butuh, oksigen butuh. Tetapi ibe'e khöda ofeta iada'a hanu-hanu da'ö Tuhan dengan gratis. Lalu yang berikutnya, sandang, pangan, papan. Dan so zabölö ebua moroi ba da'ö nasa. Keselamatan hidup yang kekal. Fa'auri si lö aetu. Ni'amualagö khöda secara cuma-cuma ba wa'amate Yesu Keriso ba döla röfa ba hili ba Gologa. Lö i'andrö khöda böli ba da'ö. Hadia ni'andrönia percayalah, taatlah, dan setialah. Dan hewisa ita ira ama ira ina mo'ekspresi khöda fangandrö saohagölö khö Lowalangi. Hewisa ita wamobotoda fangandrö saohagölö khö Lowalangi. Hadia zi tola ta'amualagö khö Lowalangi andre. Asese lawöni hena takhökhö botoda andre, lö si tobali fanulöni fa'omasi Lowalangi ba khöda. Töra-töra ba wogamöda luo döfi si bohou, 2021. Firman Tuhan mengingatkan kita, ena'ö kita mempersembahkan seluruh totalitas hidup. Si sandrohu fa'aurida tabe'e sumange Lowalangi. Hewisa ia ba da'ö oroma? Oroma ia ba wehededa. Na si faguagua ita, berarti tenga sanuno Lowalangi ita. Ezo ta'otarai da'ö bakha ba wongambatöda. Suami istri, fo'omo ira matua, fo'omo ira alawe. Sökhi-sökhi manö, iwowono fo'omonia ira matua, ira alawe. "He suamiku." Imane göi fo'omonia, ya, sorry, iwowo fo'omonia ira matua khö ira alawe, istriku. Iwowo fo'omonia ira alawe khö ira matua, "Eh suamiku, kau cintaku, kau sayangku." Tapi na si ero ma'ökhö, si faguagua, Tandai fari mala'ika khö ndra alawe i'otarai ndra matua. Ladi solo dö ba dalö. Lö, pasti. Lö faudu-udu kan ndra ama ina ba keluarga, lö? Amin, puji Tuhan. Ah, so ma'ifu. Lö hana-hana, karanga da'ö na lulusa. Awai ibe ya gabölö-bölö. Tutur kata. Tawai manö zi kalua ba bawada falelesa. Fangandusa. Ah, berarti lö nisunoda Lowalangi ba da'ö. Cara bergaulda, fariawösada ba da'ö dania. So, zasese tarongo ia da suka nyinyir. Samatörö li khö nawönia dan lain sebagainya. Afakhösiai dödönia na inilah momobaru si sökhi nawönia. Ba ihaogö worake huohuonia ba da'ö. Nah. Hadia börö imane, ya'ita andre fandru ba zuzu hili nifaigi-faigi niha, da'ö wetarö dania Keriso. Na ba bahasa Indonesia imane, kita itu adalah surat Kristus yang dibaca oleh setiap orang. Ya. Ba termasuk jadi orang tua bagi anak-anak. Oi, na ibe'e khömi ndraono, ama ina. Ibe'e khömi ndraono. Inilah So'aya wa tola mibimbing ndraono da'ö seturut firman Tuhan. Ba tenga ha ba wehede, tetapi ama ina tobali ira teladan iman. Duma-duma wamati si sökhi ba ndraono. Da'ö yang paling penting. Suami istri harus saling mengasihi. Orang tua harus mampu menjadi teladan iman bagi anak-anak dan lain-lain. Mengakhiri perenungan firman Tuhan hari ini, mulailah lembaran baru di tahun 2021 ini, seperti kata pemazmur dalam Mazmur 90 ayat 12, "Ajarlah kami menghitung hari-hari kami supaya kami beroleh hati bijaksana." Faha'ö ndra'aga ba wangerai bongima, famasöndra dödö satua-tua. Jalanilah hari ini dengan hal-hal yang bermanfaat. Laluilah hari-hari ini dengan hal-hal yang berguna bagi Tuhan. Tenga fagem manö sibai dana lagi. Ini sia-sia ini. Sia-sia ini main-main game sambil ini. Ya. Sama seperti kata Paulus, "Bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan." Mari memberi hidup yang berbuah selama ada di dunia ini. Tuhan Yesus memberkati. Mari kita berdoa. Tuhan, kami bersyukur untuk hari yang Engkau berikan. Kami bersyukur sore ini Tuhan mengizinkan kami membaca dan merenungkan firman Tuhan. Biarlah kami boleh memasuki tahun 2021 dalam harapan, dalam kepastian, dalam sukacita. Immanuel, Allah menyertai kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Pak Ama Gibran, Aisyah. Langsung mangandrö doa syafaat? Oke. Ada nih fangandrö? Ya, jadi udah mungkin sampai ke dari awal ini. Saat ibadah, jadi sebenarnya rasa syukur me no di tahun baru 2021, alhamdulillah, rasa dulu fefu bonania si no ibe'e khöda, tera-tera, me no tumbu, Lau, tahonogö dödöda mangandrö ita, fangasibaisi. Lo bali khöda. Mahasugö dödöma gamaudu wahakhö dödöu Yehowa Lowalangima ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Ba böröta ita fatalu fate asibaisi khöma lalalöŵö ba wangandrö ba wo'erönu taroma limö. Faduhu dödöma fa'omasi Lowalangi andrö lö tebulö yaŵama, ya'ugö zi fao-fao khöma götö-götö ba ara. Omuso dödöma me no orahu ba owulo ndra'aga, keluarga besar moroi ba Lölö Zirugi, keluarga besar Ama Ina Gibran Bule ba Niane. He ba woakhiri tahun 2020, ba hegi ba wogamö ba wamaondragö tahun 2021 andre. Ba faduhu dödöma wa Yehowa zi fao khöma lö faröi khöma. Yehowa zanoloni ya'aga ba wanöröma lala wekoli ba gulidanö ba tenga ba mböda. Mendrua manö So'aya nörorogö ba zi sara döfi fara So'aya si no amualagö ba keluarga. Ba faduhu dödöma So'aya, wa 2021 andre dania, ya'ugö göi zi fao khöra he ba wongambatö ba he ba lala halöŵö. Ba hegi ba ni'era-era dödö si faudu ba zomasi Lowalangi. Ya tanga Yesu, safönu fa'omasi, safönu fa'ahakhö dödö zi to'ele yaŵara. Öbokai mbawa ndruhö zorugo ba öfaduwa harazaki si falau ba si fahöna. He ba keluarga Nama Ina Gibran, ba he ba mbanua-Nia Keriso si so ba nahia andre si no arahu ba owulo. Fahowu'ö wohalöŵö dangara So'aya. Ena'ö göi abölö'ö, öfotödö, öfo'era'era ba öfofa'atua-tua, irege tola la'ohalöŵö göi halöŵöra andrö, si tobali göi dela wamaolagö soguna khöra So'aya. Öbe göi kesehatan si sökhi, ba na so zi so ba nahia ba wangarö-ngarö ba wökhö. Mendrua manö göi anggota keluargara So'aya. Ya'ugö zangi'ila ya'ira, he Yesu Keriso, Boto Sebua, Yehowa Rafa, Yehowa Zamadöu Föu. Aefa da'ö ngawalö wökhö andrö ba mboto mbanuamö. Aetufa tangau sabölö ba ya'o dela howuhowumö ba göi ni'amni badu ba dalu-dalu ni'oguna'ö So'aya. Irege göi la'ila latandra larasoi wa'omasi Lowalangi andrö ba khöra. He keluarga si so ba daerah Jakarta, Tangerang dan sekitarnya. Ba he göi keluarga si so ba mbanua Ama. Fagölö-gölö wa'omasi ba fagölö-gölö wa'ahakhö dödöu khöra So'aya. Fondrorogö ono hörö ba famaeri ono omasi. Ena'ö göi So'aya owalu manö dödöra. Ba wanöröra lala wekoli ba gulidanö gasa-gasa nitehegöu khöra So'aya. Si manö göi ma'andrö saohagölö nakhima Ama Ina Gibran. No amualagö khöra nono andrö numero 2, ono alawe si baga-baga, Meilan Risela Gulö. Walau fondrege zi sökhi si tebai labe niha gulidanö. Tohugö wa'omasi'ö, wamahowu'ö pertumbuhannia, perkembangannia. Ba mendrua manö So'aya, ötolo Öfahowu'ö, öbe'e wasasara dödö, öfatuatua ba öfo'era'era, öfa'abölö nama ina Gibran So'aya, ba wamaeri iraono andrö, he Gibran ba he akhinia Meilan, si faudu ba zomasi Lowalangi. Irege tobali ndraono andre dania iraono si sökhi sangata'ufi Lowalangi, solo'ö li Zo'aya, ba si lö faröi khö Yesu Keriso götö-götö wa'ara. Tolo nama ina Gibran So'aya, he ba wangebua'ö, he ba wangalui soguna, he göi ba wame'e ba zikola. Fa'aboto ba dödö ndraono andre göi, wa Yesu Keriso sa hundru howu-howu andrö ba wa'aurida. Si manö göi öbe'e kesehatan si sökhi, he khö ndraono si darua, ba he göi khö nama ina Gibran So'aya. Be'e wa'anau noso ba ene'e be'e wa'abölö, ba öfahowu'ö nibabaya dangara So'aya. Ba sindruhu-ndruhu göi Lowalangi la'ila sibai, wa'omasi Lowalangi andrö ba khöra. Si manö göi Tua Yesu, zatua nama ina Gibran, si so ba mbanua, gofu hezo so So'aya. Si mane göi fa'omuso dödö ba nahia andre, iada'ö göi zi falukha ya'ira götö andre So'aya. Ba fefu göi ni'era'era dödöra, fefu ni'era'era dödö nama ina Gibran ba zi so föna. He ba wangalui tomosa, ba tanö bö'önia Ama. Ya'ugö manö zamobawa lala ba da'ö. Me ifakhoikhoi lalania niha ba Yehowa zamatörö beka, da mabe'e amatörö wa'u fefu gofu hadia ia. Hiza Ama ba zorugo, na so gangandröwa dödöma si lö alua baeha So'aya. Ba no anehe ndra'ugö me Ama solomasi ndra'ugö ba khöma, ba iraono ni'omasi'öu ndra'aga So'aya. Faduhu dödöma wa ö'ila zabölö sökhi sabölö moguna, da'ö sa ö'amualagö khöma zamösana ya'aga iraono. Ba zi lö ara tö dania So'aya. He na matohugö acara. He göi na fabali-bali ndra'aga moroi ba nahia andre, adörö ndra'aga ba nahiama zamösana. Boto lawuo, boto haga ndra'ugö sondrorogö ya'aga bongi ma'ökhö. Lö fa'ata'uma gofu hadia ia, ba ya'ugö zamenawa udu ema lima. Ba döi Yesu ma'andrö ni'andröma, endronga lida. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döimö, ya tobali banua fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö si manö zorugo ya si manö göi gulidanö. Öma suri ma'ökhö me khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma si mane fa'öma sara ba zi no sara ba khöma. Böi ndra'aga ba wangandröi khöma. Me khöu mbanua, awö wa'abölö, awö lakhömi. Ya. Mifuli ami banua Yesu, ya tobali ami haga, ya tobali ami asio, ba mitema howuhowu si otarai Lowalangi. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami. Ya mufohaga mbawania khömi, ya muebua'ö dödönia. Ya mufalemba hörönia khömi ba ya mube'e wa'ohahau dödö andrö khömi fefu. I'otarai da'e, irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Ya'ahowu. Ya'ahowu.